आपका ट्रैवल प्लान सेट है, बट आपकी कैट का क्या? कैट कहीं पे भी इजीली एडजस्ट नहीं होती है। उनको चाहिए कंफर्ट, कोजी बेड, उनका रेगुलर रूटीन एंड familiar space. That's why the Bark University. We design exclusive cat condos built around calm, comfort, and care. Individual AC condos, private, cozy, and secure. Clean litter area and regular sanitization. Scheduling home-style meal. Cat-loving caretakers trained to read their moods. 24/7 CCTV surveillance for security and safety. ये कोई ऑर्डिनरी बोर्डिंग नहीं है, ये है आपकी कैट का सेकंड सेफ होम, जहां वो कंफर्टेबल रह सकती है। नाउ एक्सेप्टिंग लिमिटेड बुकिंग, तो आज ही बुकिंग कीजिए एट द बार्क यूनिवर्सिटी।